Ҫулсене тасатса ӗлкӗрейменрен юлашки талӑкра аварисен йышӗ ӳснӗ. Ӗнер ҫеҫ республикӑра 70 ытла инкек пулнӑ, икӗ ҫын вилнӗ, вуннӑн аманнӑ. Паян ирхине Шупашкартан Улатӑра каякан микроавтобус аварие лекнӗ. 49 ҫулти хӗрарӑм хӑйӗн автомобильне тытса чарайманран хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухнӑ, автобуспа ҫапӑннӑ. Фортри виҫӗ пассажир аманнӑ. Рено Логан водителӗпе пассажирӗ те аманнӑ. Шар курнисене пурне те больницӑна ӑсатнӑ. Вӗсенчен пӗри реанимацире. Елчӗк районӗнчи Акчел ялӗ ҫывӑхӗнче пулнӑ авари вара пӗр ҫын пурнӑҫне татнӑ. Ҫурҫӗрте Комсомольскинче ӗҫлекен полицейски машинӑна тытса чараймасӑр газ службин автомашинипе тӑрӑннӑ. Ҫак ӗҫе Следстви комитечӗ тӗпчет. «Лада Приора» автомобильти малти ларкӑч ҫинчи 29 ҫулти пассажир вырӑнтах вилсе кайнӑ. Вӑл та полици ӗҫченӗ. Хыҫалти ларкӑч ҫинчи икӗ ҫын тата автомобиль водителӗ аманнӑ. УАЗ водителӗпе пассажира шар курман. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн Патӑрьелӗнчи следстви уйрӑмӗ ҫак ӗҫ тӗлӗшпе тӗрӗслев пуҫланӑ. Ӗҫ-пуҫ йӗркине уҫӑмлатас тӗллевпе суд тата медицина, техника экспертизи иртӗ. Следстви аварийӗн виҫӗ сӑлтавне тӗпчет: ҫанталӑк япӑххи, «Лада Приора» водителӗ хӑвӑртлӑха ӳстерни, ҫул-йӗр тата ҫанталӑк условийӗсене шута илменни.